Xefê mirinê çi bû kesek nehêlaye. Tu mêr bî, tu cevan bî, tu zengîn bî, tu feqîr bî, tu reîs bî, tu merûs bî, tu saîl bî, tu mesûl bî, tu çi tişt bî ev mirine dê patka te re girt û dê te digel xwe li bite be. Tu çend mêr bî mirin li ber mêraniya te nasekinitin. Tu çend mêr bî tu ne hindî Umerê kurê Xetabî mêrî kelha mêraniyê bî Umerê kurê Xetabî. Belê demê ber sekeratê mirinê de gote kurê xwe serê wî ser pê kurê wî bî. Gote kurê xwe serê min deyne erdê. Gotê ne bab, erdê reqe bila serê te li ser pê min bitin. Gotê tê çûn bo te bitin serê min deyne erdê. Xwezî ka ji vê dinyayê derketibam nebû min û ne ser min. Hema siha ji vê dinyayê derketibam. Weyl bû min bit û weyl bû dayika min bitin heke Xwedê rehmê bi min nebitin. Tu çend zengîn bî, berê xwe bide Qarûnî. Mirinê patkayî ji re girt bir, Xwedê Teala li erdê da biriye xwarê. Tu çend reîs bî, te çend hîmayet hebitin, dê te hindî Fîrewnî nabitin. Mirinê patkayî ji re girt û bir.